Hai teman-teman, perkenalkan, aku Quark. Kali ini, Quark akan mengajak kalian untuk belajar bersama tentang mengenal kondisi cuaca. Yuk kita saksikan videonya. Apakah kalian pernah melihat langit yang cerah? Tiba-tiba berubah menjadi mendung dan turun hujan. Kira-kira mengapa ya? Nah, hari ini ada teman Quark namanya Girin. Ia juga sedang merasakan hal yang sama. Yuk kita hampiri Girin dan belajar bersama. Ternyata inilah yang namanya cuaca. Cuaca bisa berubah sewaktu-waktu. Lalu, apa yang membuat cuaca bisa berubah ya? Salah satunya karena matahari. Matahari yang menghasilkan panas dapat membuat cuaca berubah. Cuaca di pagi hari terasa sejuk karena matahari baru terbit. Cuaca di siang hari terasa panas karena kedudukan matahari semakin tinggi. Dan cuaca pada sore hari kembali terasa sejuk karena matahari mulai tenggelam. Angin juga dapat mempengaruhi cuaca loh teman-teman. Seperti yang dialami Girin ini. Awalnya cuaca cerah yang ditandai dengan adanya matahari yang bersinar tanpa terhalang-halang. Udara pun terasa lebih panas. Lalu tiba-tiba angin berhembus meniup awan dari daerah lain. Akibatnya di tempat Girin cuacanya menjadi berawan, yang ditandai dengan matahari yang mulai tertutup awan, keadaan menjadi teduh dan lebih sejuk. Lalu, bagaimana bisa berubah menjadi hujan ya teman-teman? Awan itu merupakan sekumpulan titik-titik air. Jika awan tersebut terus-menerus berkumpul di suatu daerah, maka akibatnya daerah tersebut akan mengalami cuaca mendung. Cuaca mendung ditandai dengan langit yang gelap tertutupi awan. Suhu udara menjadi lebih dingin. Cuaca mendung ini merupakan pertanda akan turun hujan. Cuaca hujan ditandai dengan adanya air yang turun dari langit, suhu udara menjadi lebih dingin. Terkadang, cuaca hujan bisa disertai angin kencang dan petir. Cuaca ini bisa mempengaruhi kegiatan seseorang loh teman-teman. Seperti Girin. Ketika cuaca hujan, Girin memilih untuk berdiam di dalam rumah dan tiduran. Sedangkan ketika cuaca cerah, Girin senang bermain bola di halaman rumah. Nah, kalau teman-teman semuanya biasanya melakukan aktivitas apa saja nih ketika cuaca cerah atau cuaca hujan? Nah, teman-teman Quark, sekarang kita sudah tahu bahwa cuaca bisa berubah-ubah dan mempengaruhi aktivitas kita. Tetapi, tahukah teman-teman, jika cuaca cerah, suhu udara di pegunungan itu lebih dingin loh. Kira-kira kenapa ya? Nah, untuk menjawabnya, kalian dapat mengamati gambar berikut. Coba bandingkan suasana cerah di pegunungan dan di pantai. Kira-kira apa ya perbedaan suasananya sehingga di pegunungan akan terasa lebih dingin? Selamat berdiskusi bersama teman-teman. Sampai bertemu di cerita selanjutnya.